Merienda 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 Igwa ka no ikayan, igwa ka. merienda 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 Bakit ay ka mangkimerendalan? merienda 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 Gari wala kang merindalan, boy. Boy, gari wala kang merindalan. Gari malainan sa imong tirada. Ngunya na paghahapon, boy. Pakaray nga ni, boy. Kumusta, boy, ang paghakot mo kang bye-bye, boy? At sa mainiton. Kumusta, boy, so pigagihan mong mga tinampo na nagagaraba dahil sa magabato na truck, boy? Isaan mapairahay ka yan, boy. Sa gobyerno, ay, tapos, may dilinsana naman, boy. Sir, mapairahay kang salbatanang yan. Woo! Good afternoon. Good afternoon po sa Edoga, boss. Salbatan, lapak do ka. Padali lang. Napado kan kita kang kaduratan tamang niya na hapon na. Madali lang. Mic test, mic test, mic test. Suminda bit sa alunan ko ah. Kumusta lamang po kita? Ano na, kumusta ka na, boy? Ano man po ang senong pinagigibo? Mga tugang sa mga oras na ini. Libre do po mga tugang sa kapahamakan. Ngunyan pong hapon na ini. Kumusta na po? Ang sa tuyang hapon, boy. Baka nagluwas ka na sa opisina, boy, alas 3 pa na. Tapos ang logbook mo, alas 5:15. Baka na ya, boy. Baka naglakaw-lakaw ka, boy, dyan sa mall. Nagtatrabaho ka pa sa gobyerno. Ha? Nagluwas tabi, Mr. Chief Technician, bago mag alas 3. Kando ka mo sa logbook, ang oras niya, alas 5:15. Tapon. Garo grabe, boy. Gari boy an sa imong kuan. Garo grabe boy an sa imong pang-ikit sa oras sa gobyerno, boy. Ha? Kumusta naman? Hanggang po kitang alas 4 in hapon. Ika po mga tugang na, ika po na nagdadangugon yan. Nakakareceive ka ki invitasyon sa anuman na okasyon. Partikularmente, mga tugang ang kasal. Ano yan? Naka-attender ka na po kikasal na may nakasurat mga tugang sa invitasyon na RSVP. Yung bagay ni Suna pundutang ururon kasapon taginapos kita ki oras pagpadagos tangon yan. O ika po na-imbitarang ka na sarong pagtiripon na sa pag-imbitar si mo nangagdahan ka man kikairiba. Tultul daw yan nagibugibo mong an. Tultul daw yan. Di ba? Pwede daw yan, boy. Gibo-gibo mong yan. Iyan mga tugang sa tuyang pag-irestoryahan, digdi po sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Anong sabihon mga tugang kang RSVP? Diba? Anong sabihon kang RSVP? Sabihon tabi ka iyan, kundi ka nga ma-attender na sarawayon ka, magtamil ka. Kundi ka nga ma-attender, ika nga ta-imbitado, grabe nga arti mo, tumabil ka, nga ngayon na ka matawan ng kitukawan sa aktibidad me. Bako na pag-iimbitaran ka, mga tugang, ang gigibo, nanunguyod kinagkapirapang persona. Nya paano kung limitado man ang tukawan dyan sa mga kwan, sa mga resepsyon, kasal, bunyag, ano man na aktibidades yan. Paano na? Bako napapasok gan mo mga tugang sutag sa diri, so nag-imbitar si imo? Marasa pa ngaya, oro imbitar ngaya na. Kapos nga sa pagkaon. Bata sa pagkaon ngaya, salbata ng tabaang. Ano na ngayon sa berdura? Puro ngaya batag. Darakula pati ngaya ang kwan, darakula pati ngaya ang ano yan, ang taba. Tatatsaran pa, so nag-imbitar. Tatatsaran pa. Ano na ngaya itong pinakaon sa tuya? Mas sumurkon ngaya, salbata na ngaya, garing nga pagsapa ko ngaya, gari baybay. Ha? Suto ngayang susup ngaya, ang paro ngaya, garing nga paparat.
Uy, naka-experience ka mo kiarog ka ng mga tao. Naka-experience ka mo kiarog ka ng mga tao. Mga tugang na ugali. Di ba? O, ano ko sabihon kang RSVP? Pero ang ko sabihon kang tabi sa English, mga tugang, is to confirm. To confirm ang ko sabihon kaya. So, ang RSVP, hali po yan mga tugang sa tataramo na French. Anong pag-pronounce daw kayo nito? Bangi daw ako nindo tabi, Ripondes Sil Vos Plait. Ano na? O yan ang pag-pronounce daw kayo ni madali lang. Estoy. Abutin na, kunindo. Alam ko na, i-type ta daw ang tama ng pag-pronounce ng salbatanang inita. Madali lang ha. Repondes. Madali lang ha. Ito. O ano yung tama ng pag-pronounce? Madali lang ha. Tana punta. O, di ba ka mag-pronounce ini? Hello, good afternoon. Hello? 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 Ay, nawara lugod. Ay daw, i-text na daw ang tama na pag-pronounce kay ini. Mga tugang tangani po na duro-diretso lamang ang satuyang ano yan. Ang satuya lamang na ururon mo yan napon. Anong pag-pronounce dabi? Sibuple. Sibuple. Talaga. Ito nga, verdad. Ilang tadawa. Ilang tadawa na okudan ni, mo ni, alam mo na ni. Ilang tadawa sinakudan ni Tricia. Alam mo na, ala tala. Oh, ito. Tisang tadawa. Well, we are looking at Ano da? ano da Ben sabi sa Google? how to pronounce these useful phrases from French. We'll be looking at how to say more interesting French vocabulary, so make sure to Ano subscribe da? to the channel. These Para tabil boy, means, tara mana. please repeat, or could you please repeat? Ano? It's a very polite Le. way of saying it. Répétez, s'il vous plaît. Répétez mean Ano dali? repeat. S'il vous plaît meaning please, of course. Ah. Répétez, s'il vous plaît. Sibuple. S'il vous plaît. And now we Cebu have play. more videos here on how to pronounce Say ka nga more pare taga Cebu nga play. French vocabulary. Yun na. Respondes Cebu play. Play. Respondes Cebu play. Meaning po to confirm, ha? Hali yan mga to. Pero sa tuya mga tugang ang nagsusunod, mga tugang kan siring na bagay. Pero sa tuya ang nagsusunod, mga tugang kan siring na bagay, di ba? Napag kita naka-receive, kaya nga nga we reserve 2 seats ngaya for you. Marilugod, kung solo ko na nagdumanday kang kairiba, pero kung inimbitaran ngaya, we reserve 2 seats for you. Ha? Ang kairiba mo, si ago mo, buda, doang aki mo. Tama daw yan. Mga tugang na etiketa na iyan, mga tugang pagkita na imbitaran. Good afternoon, Henry M. Pirmi man ako nakaka-receive kan araw ka na may RSVP. Paguna ko, ano sana? Hindi man sa bayo na ini. Alright, number 1. Kuni ka databi naka-receive ki imbitasyon, lalo na mga tugang ang mga kuni kay nga wedding guests o naka-receive ka ki imbitasyon, dapat databi, sabayan mo tulos in pagkumpirmar kung matender ka o dai. Tang kadaklanda mga tugang na RSVP, igwatabi yan ki contact number, di ba? Naling nindo yan. RSVP, igwatabi mga tugang ni contact number. Respondes Sibuple. Uyog. Talbatanang mapagalon talaga ni. Friends kaya siya. Di ba? Ngunyan, dapat pala yan, pigtatawan ng ta mga tugang nin pagi. Anon mga gibuhon ta? Number 1, mga tugang, dapat ko naka-receive ka ki wedding guest, kung sa imbitasyon, di mo tabi ano yan? Di mo tabi pag isnabon, ang confirmation na ikamatindir. Tangani na so, maghanda tabi sa imo, di tabi mga tugang siya, nakaat ng katunganga. Number 2, sabi digdi, do not self-invite. Kung sabihon, self-invite means you send a confirmation to a wedding even
if you haven't received an invitation. Kaday magisupog man. Ah, ano ba? Uy, ngaya, kasalong ka na palan. Ayun nga po. Ah, sige, tamado man ako ha. Di ka man imbitado. Di ka na tabi kan magbot na. Maduman ka. Mag-confirm kan. Kung inapunan mo, so utong kami. Oy, padi, kasalong ka na palan. Ayun nga tabi. Sige nga, yamadyan ako, maatin ako. Di, kundi da, tabi ka invitation sa imo, do not self-invite. Da imo da pag-imbitaran, mga tugang an sa imong sadiri. Iga ba kakayan, adi? Ito, number 3. Do not bring a +1 wedding guest or etiquette +1. Ano ba ko lang kasal? Birth, ano yan? Bako lang kasal, tabi, mga piyestahan, inimbitaran ka mga tugang gano nga nanjing, magatindir ki karaunan, birthday. Kung inimbitaran ka, day ka tabi magagdaki saro. Di ba? Day ka magagdaki saro. Di ba? Lalo na, daday mo pagtaraban sa nag-invite sa imo kingaya, amigo, pwede ko yung iba ining padiyon ko. Yan. Bako da tabi yan tama, mga tugang na tabi, ha? If the couple invited you to their wedding, you need to check the number of reserved seats indicated on the invitation. Hilingon mo da. Tayo nakasunod mga niya. We reserve 2 seats. We reserve ngaya 1 seat. 1 seat. For you. Next, ito. Takon gibuon mo databan, dagdag gasto yan, go sabihon sa madaling sabi, iyan ang pagkatindir mo na nagbitbit kang kairiba, dagdag gastusan sa nag-imbitar sa imo. Nya kung dyan kakasalon mga tugang sa mga hotel na mga mahal, ng per plate ngayon 1,500 o 500 ang per plate. Oh. Nang ibahan kang saro, bako na, di ba? Additional, nagastusan da tabi. Ini, one. Pag kita pag-imbitaran da tabi sa ano man na celebration, come on time, mag-abot sa tamang oras, di magpara po dyan. Di tabi magpara pa ho dyan, mag-abot mga tugang, mag-abot ka tabi na ahead of time. Di ba? Bago na alas 10 kasal, uminabot ka alas 11, naubusan kang isira, nagparataram ka, oro imbitar na ngayang daiman sa palyakidakul na pagkaon. Hello? Yes. Paano mo ng plato mo? Paano mo ng plato mo? Diyan baga sa mga hotel baga na mga 5 stars sa mga matindi, malangkaw, baga mahal bagang plato per plate. Anong porcelain niya yan? Porcelain na yan. Garoro kaan. Yung mo 1.5. Dabis baga amigo, 1.5 ang kuan, plato, pasong kada kaon. Dili ka doon pagkaunong pagplatuan yan. Pwedeng pag napasala, kapag nahulog mo, nabunaran mo. Iyo baga. Sige amigo, salamat ha. Di ba? Ito. Number next, ito. Iniugali tayo ni attend the ceremony, not just the reception. Yan. Kung imbitado ka na at tabi, be a part of the ceremony. Magdamang ka sa simbahan kung saan niyang gigibuhon o kung saan niya na okasyonaan. Magatindir ka tabi sa magatindir ka tabi sa ceremony. Bako na natindiran mo sa reception, di ka kaya duman sa ceremony, mga tugang gigibuhon duman. So, mahiling mo talaga ang ang solemnidad kang relasyon. Pero di ka sa reception, tinagkatindir ka, ang hagabon mo man sa nakaraunan, uy, bata ngun yan palan, ilingunin do. Anong uso daw ini? Ngunyan bagajik, ang kasal ngunyan, ang pagigibong ngunyan sa kasal, paghali baga sa simbahan, paghali sa simbahan, minahapit ang sa konsensa na lugar, naging picture taking.
Aliyo nung kang halat sa resepsyon. Awain na daw ngaya. Guruto mo na sa mga tao. Naka-experience ka mo kaya. Ang solusyon diyan, ang mga kikasal, ang mga nag-birthday, igwa kipig bubugtak na gari, pika-pika mo na. Dahil pa sa main dish, di ba? Pika-pika, tabi. Pika-pika, tabi sana, nguna. Kaya, habang naghahalat, mga tugang, sige mga tugang, ang tirimo-timo, sige tabian, sa tuya, mga tugang na tirimo-timo, yun na tabi yan. Usong mo, alam mo nga haling si Daraga Church kinasal. Reception nga sa kung saan dyan na lugar. Aluyo nun makaabot sa harong ta. Nagigibo ang picture taking, nagbi-video iyan. Di man ito pwedeng mga tugang na subugay. Aram mo ang bugay. Aram mo tabi Richard ang bugay. Richard, aram mo ang bugay. Di mo aram. Bugay. Aram mo ang bugay tabi. Kuhan. Trisha, aram mo ang bugay. Aram mo ding ang bugay. Iba man na aram mong salbatana ka. Iba. Oy, Rene, si cute baga si Nicole. Ano to? Ano bang gudarag ko ng bugay adi? Sinjing iba man ang aram mo sa rabayong, iba man ang gusto mong bugay. You know what is a bugay? Ang bugay, yung tabi yan mga tugang sa wedding dress, kan babayi. So trahe de boda. Ang apon sa muyak ang katuding, bugay. Kasalo na ngaya si ate. Ano ngaya, markila kang bugay. Markila ngaya ki bugay. Pag arkila ka anding ki bugay, kinasal ngaya sa sarong barangay chapel, ta piyesta, pakakasal ka, masakayan sa Carabao. Pipa Carabao at harayon subulod na dudumanon. Makaira ko ng bugay. Tano mga tugang kidugi. Nag-experience ka mo ka na. So kinasal, pipasakay mga tugang sa Carabao, takunan uulian, day man tabi mga tugang ki, ano ini, day man tabi ki, ano nga pagkaan, day man ki reception sa restaurant o kung sain. Kaya, mag-attend na tabi sa reception, pati mga tugang sa ceremony. Takon sa ceremony, kagara sa nang habol mo kaan mga tugang, kaunan. Iyo po, yun na tabi yan ha. Attend the ceremony, not just the reception. Yeah. Subugay na inarkila, iuli pagkaaga. Tabi. Tamay magamit pa. Igapang magamit. Uy, mamirang arkilang ngunyang kambugay. May magamit pa. Bata yan baga nabugay. An iba ba ko gabos ha? Mariparo mo sa may kilikili. Mapyelo ang kulor ta. Iga para tamaan kan deodorant. Ito. Do not eat and run. Yan. Saro na taming maray na etiketa. Kung kita mga tugang nag-attendir kay kasal, pagkakaon tabi, di ka maghali tulos. Unless na may justifiable reason ka talaga. Do not eat and run. Sa bagay, naman siya ko i-rejing sa mga mayor, sa mga gobernador, sa mga elected official, ang pagkakaon, minahali talaga yan. Tamay mga dudumanong pang iba. Pero kita na atabi, nabakuman kita mga tugang mga busy, do not eat and run. Pagkatapos tabi, mga tugang, di mo databi ang pagkano yan. Mahiling mo man ang reception kaya nga, 3 to 4 hours. So, konsumon mo ito. Bako mga tugang na ang pagkakaon mo, mga tugang, ruminabas ka, hingangan mo sa mga nasa kusina. Bro, pagkadong nga tabi, plastic tigdi. Say it. Ano yung plastic ko? Ano yan? Dirang ko lamang yan si Agum Kikuan, ki Sira. Ano nga pareho? Hinag sa plastic. Puro taba. Pagabot sa harong, tinatsaran pa sa padara. Ano naman niya ni Agum na padara mo? Puro nga taba. Di ba? Tabi, do not eat
and run. Yan. Okay, next. Do not use your phone during the ceremony. Okay. Madali lang. Tamay text digdi ha. Madali lang. Madali lang. Maray na hapon, tabi Mr. Maceda. Pakibanggit man tabi sa pingkion mo, may siping nawalat sa tricycle, parada 7 sa SM, kasahapon. Plate number tabi 2101, taga ano ini gayod ang nawalat. Taga UST, Usta. Taga Usta tabi gayod ang nakawalat. O sige, may cellphone pala na nawalat. Kami sa Bugay, Bicol University Alumni Incorporation, nag-reunion kami kan Sabado na Domingo. Okay. Bicol University, ano yan? General Alumni Association. Bugay pala na, adi. Yung mananggad pala, jing. Bugay pala nito, adi. Bugay, asosasyon dyan sa BIO. Natatabi, taday ka magamit kan sa cellphone mo during the ceremony, sa mga wedding etiquette. Ito, unplug wedding using phones while the ceremony is ongoing is rude. The wedding should be solemn and sacred. Yan. Okay? May nahiling ako sa Facebook na nagparangarak ngak supadi jing, sabi kan lalaki. So pagkuan ka, dali mo ito, so sing-sing. So sing-sing. Silot nga sa babayi, ngaya wear this ring ngaya as a symbol ngaya of blah blah blah. In the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Sunod na sa lalaki. Wear ngaya this ring as a symbol. Nakakaabot pa sa puro kang gura mo, sabi kang lalaki, love, ipasok ko na. Sabi kang padi, ano ba yan? Saka maga, ito, next. Follow the dress code. Iyo man ang God. Dapat tabi, kung nung bado, iyong atenderan. Ma-out of place ka. Di ba? Cash gift are prepared. The vegetarian bride gifts are not required when you attend the wedding. But if ever you decide to bring one, let give you a hint. Yan. Kita, kung baga jing, kung yung bagang mga panahon, ang pigigiribo, dahil naman nagkapara-arako iyang kikuan. Dahil naman nagkapara-arako iyan mga tugang ki mga plato, tinidor, na regalo. Naisibara din do yan. Diba? Mga plato, tinidor. Pag kinasal ka kang panahon, panguragan ka talaga ki platito. Platito, tinidor, kutsara, baso, ano pa yan? So plato, so Draculaon baga na timplahan kang salad, na panguragon kan, magabaton pati ang pagsasaray. Ngunyan na panahon, dahil naman uso, mga tugang-an, mga tangible gift, itong nakakaputan na regalo na dibit-biton mo, tama ba ang terba, kasal ang tangible gift? Ano nga puntabi kaya? Dahil naman dan uso, ang uso bagangon yan, puro natabi baga jing cash. Sa invitasyon nga, mailing mo, tabi na ngaya cash, ngaya wini, ngaya your presence ngaya is great, is the best. But ngaya we need cash. Cash gift da tabi, mga tugang are prepared, tabi, sa mga araw kaiyan, mga tugang na okasyon. Okay? O, reaction tayo. Sandali. Henry M., kang kinasal kami ka ito, si Agom, taga Pilar, nag-arik kila kaming pababa. Pagtukad mi sa bulod, ta nakasakay si Agom, mawalat anso pababa. Saka baga, nawala. Ito, good afternoon po, sir. Ano nga ini? Kang kinasal kami ni Agom, totoo na pigsabi mo, dyan po sa concourse ang samuyang reception, 1984.
Oh, 1994. Ano imbitado ko, bata sang gatosan na, uminabot baga ki 200. Tas so tagbabayi, kasalado ni Agom, nagparadararang mga tiyoon. Dinara plus baga akong gari ko iuli si Agom. Huwag kang kanyan, ini man na. Di ka daw kaya. Normal po yan. Pero dapat po, kung nag-attender kita kikasal, dapat mga tugang, ano nga nangapod kaya, dapat po kita preparado. Hello, good afternoon. Ano, amigo? Yes. Nagmerenda ka na namang dyan, amigo? Actually, iyon naman. Ako, yun naman. Oo. Nakarelate ka kang Ang merenda ko ururunta. dyan eh. Nakarelate ka kang Maluto. kang ururuntangon niya na hapon. Nakarelate ka kang ururuntangon niya na hapon. Yung maga? Oh, kumusta? Ano yung maray man? Binbin mo hindi nagapod, Jay. Ah? Hindi ka mo niyang ki misa? Wala man! Daga pa, alati ko 15. Hain ka mo niyan. Darong! Sarong, kusugo ng radyo mo. Gari, binutubutan mo kimare sa radyo mo dyan, ha? Day man! Saga naman ikamatindir kimisa sa Saint Rafael. Ayo! Aha, okay. Ikirin yung kasi ang natin hindi inumaga. DCGB yun. Okay, salamat. Sakat ba ito, Jing? Si Mark baga. Tumkay ito ang sign on spill kang DCGB. Okay? Ed Nakaw, good afternoon po. Sabi ni Judy Adra, maray na hapon tabi sa DCGB. Patabang po sa pag-announce kung si sa nakahiling. Ayun na ini. Yun na ina, no? Ano mo lang, ha? Kung si sa po nakahiling man sa nahiling or napabakalan kan padyak na muya ano ito? Kulor ito, buda pula. Paisi man tabi sa muya, nakapark lang dyan sa may barangay 2 EMS Barrio, Purok 3. Sana ha, wara nangunyan aga, kan Domingo po iyan, dakulang salamat tabi. No. Hanagul, tatauliton ko yun sa public service, madila nga. Romeo Candano, good afternoon, Sir Henry. Sa English po kaan, please reply tabi. Sa pronunciation po, ayun amigo, naku amin nakasabago sa tama na pag-pronounce. Salamat tabi Bossing Romeo Candano. Ami Laguno, Judy Laguno, okay na to. Red and Black talaga, Nora de Guzman. Maray na hapon tabi. Paki-share daw kandakultang Facebook mo niya na hapon. Good afternoon po. What's it? Is Coastal Lagunoy. Yan. Si Mila Perdon. Apa yun ni Mila? Magayon nun. Perdon. Perdon, Señor mío. Perdon. May baro kaya? Sinlin Lupos. Hay nga sa mama and papa ko dyan sa Sorsogon, Pilar Sorsogon, Mrs. Ninita Liadones Lupos, Mr. Herculano Lupos. Thanks po. Okay. Julius Del Rosario, Bossing. Mara'isus ko, long time no si amigo. Long time no si amigo. Maray na hapon tabi, Sir Julius. Kumusta ka na, tabi, Bossing, ha? Regards tabi kay Manay Itcho, maray na hapon sa Endo, ha? Julius Del Rosario. Leonardo Lagari, walang kuryente na naman dito sa Sentro Legazpi. No rin po kaya magkakakuryente dito. Iyo, nagapod ako, kasabago, Jing, pigaton ko sa aki ko sa UST, ay salbatana, wala to ang generator. Wala kita, naka-generator man kita, kaya daw. Naka-schedule ini. Chikado tabi Tricia, Noel Antiquera, good PM, biglang brownout digdi sa Sentro Legazpi, Salbatana, pangyari sa Maabaka. O na muna, ulitong ko ini na importanteng public service digdi na sinurat digdi kan sa muyang mga pag-iriba. Baka po may napurot dyan kamo, may nakailing tabi kisaro na padyak. Kolor itong buda orange. Pakiisip hamon po sa muya, nakapark sa may barangay 2 EMS Barrio, Purok 3, Anahaw. Wala nangon niya na aga, kan Domingo po iyan, dakulang salamat po, salbatana kita. Si Kwan baga nagreklamo, siya nga ni sugesta didikan Sabado, Tricia,
Kapitan Madraso, di ba? Mauyod. Patabang din man po mag-responder sa post-tip dyan sa Bagtang na nagputok tapos naputol sa wire kasabanggi. Maluya ang lawg ang kuryente. Salamat po. Happy birthday po kay Asor Botalon Bansuela. Yan. Good afternoon, Tabi. Isa sa Indo, ha? Ito. Mali lang, ha? Okay lang, Tabi. Yaon kami ni Cho sa... Wow! Nasa kaya daw ako... Nailing ko mananggad si Manay Cho. Kaso sarong alo nagpost na sa Australia. Gusto ko araw na kan buhay ko, Jing. Pagkatapos-tapos ngayon, pag retired na, ano ka nang gusto kong buhay? Lakaw-lakaw sana. Pa-travel-travel sana. Di ba? Ano ka nang gusto kong buhay? Pagkatapos-tapos ngayon, kan mabang kita nagugurang, pa-travel-travel sana kita. Magayunon yan. O ingat, Tabi. Ay, may masiram ba ka dyan sa Australia na pasalubong, busing? Madali mo masana sa kung ipaabot iyan ta. I-text mo Manay Cho, yaon sa City Hall. Iyo, nasa Australia pala sa Magagom. Ingat ka mo dyan, ha? Ingat, Tabi, ka mo dyan sa Australia, Tabi. Okay? Christina Erbas. Tanong ko lang po, yung totoo lang, dyan po sa my station nyo, mayroon ding mga toxic people. Ano, tarayo naman ang hapot mo. Diniskas ta na inimig tabi. Dapat hinapot mo ako kang inot pa. Iyo po. Oni po ang brownout mo niyan. Bitano Substation, Tabi, feeder 1 and 2. Kaya pala apektado ang sentro. Due to cut-off primary line at Barangay Betano, Legazpi City, near basketball court. May naputol na ang linya. Diyan, Tabi, mga tugang sa may Betano, basketball court. Kaya pigayos ngon yan. Kaya pala, dahil kitang kuryente sa sentro kan Legazpi. Pati po digdi sa DCGB. Okay, magbabalik po kami. Mga tugang, ang mahiwagang tanog. Makalipas lang po kayo ni. Oras natin, alas 3:42. An oras hatod sa Indokang Paraiso Beer, a taste of paraiso. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, cheapest in town. Home Enterprises. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas,
Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. The provincial government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly Raklakan Beer and Food Plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21, and Agri Fiesta 4th Agri Expo from May 3 to May 5, May 6, Basketball Tournament, Tennis Tournament, Elimination Round, May 7, Tennis Tournament Elimination Round, May 8, Misa sa Magayon, Thanksgiving Mass, Magayon Drum and Lyre Corps, Official Declaration of Magayon Festival 2023, Silyab sa Magayon Fireworks Display, Concierto sa Magayon Opening Concert featuring Gigi Delana, Magayon Festival Opening Live Band Concert, May 9, Philippines Acrobatic Show, Hataw at Galaw sa Magayon Semifinals, May 10, LGU Cultural Night, Pulangi, AUL Night, May 11, Magayon Job Fair, SebBiz Awardees Tour of Albay, LGU Cultural Night, Bakakay, Magayon Band Fest, May 12, Magayon Job Fair, SebBiz Awardees Tour of Albay, UFCC Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, Jazz Mix Summer Dance Concert, and JMX Modeling Runway Show, Concierto sa Magayon featuring Bandang Lapis, May 13, Magayon Fun Bike, Magayon Chess Tournament, Artists Creative Industry Forum, Magayon Football Cup, First Governor Grex Lagman Golf Tournament, Magayon Beach Volleyball Open Tournament, Magayon Cockpit Derby, Magayon Dance Sport Workshop, Daragang Magayon Pageant Livelihood Visit, Anigaiden 11 Cosplay Empire, Daragang Magayon Pageant Rehearsal, Serenata Brass Band Festival, Majorette and Military Parade Competition, First National Magayon Festival Dance Sport Rehearsals, May 14 Magayon Chess Tournament, Magayon Football Cup, Magayon Beach Volleyball Open Tournament, First National Magayon Festival Dance Sport Competition, Anigaiden 11 Cosplay Empire, Retro Music Festival, Magayon Festival 2023, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall, also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications, brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Okay, sige po, balik kita mga tugang sa programa. O ito ramta na kung
Anong mahiwagang tanog na ngunyan tangani na matapos na ini? 10 minutes? Bago tabi magabot ang alas 4. Nin hapon, madali lang. Ano ito? Ano tabi? Ano mga pasabot mo tabi dyan, Mr. Chief Technician? Dali na ka mo, tabi, 100 pesos yan. Sige daw. Ano mga tugang ang mahiwagang tanog? Dakol ka na dyan sa palibot na nagkakairiling tabi. Dakolon tabi kayo na dyan. Hello, good afternoon. Hello? Hello. Yes, good afternoon. Good afternoon. Nag-ano yan? Nagpupukpuk yan. Nagpupukpuk. Ki? Kaya sila pupukpuk niya. So, Paco Balmartillo. Migo. Bako siya sa lanob. Pero minsan ini nakabuktak harani sa lanob. Minsan migo, nakabuktak ini harani sa lanob. Bako sa lanob. Iyo. Enang kloko sa imo. Nakabuktak bako sa lanob. Nagtutultog ki paminta, sala po, nagdudurog ng paminta. Sala. Yes, ito. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon. 100 pesos. Ano po ang mahiwagang tanog? Ano po? Nagkatagi. Yan bagang frame sa ano? A frame? Yes. Opo. Sala. Bye-bye. Ito. Hello, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Mao ko dako tabihin. Sige po, ma'am. Ano po ang tanog? Kahoy bagang pigpupul-pukul. Lapa na maray pa. Pigtitisting. Grigiling nga niya kung may anay o dai. Kung pwede pa nga gamitin o daina. Iyo. Taga saan ka po, madam? Tagadigdi sa Pinarik. Pinarik. Tawan takang clue, madam. Ini po, bako ini kahoy. Pero pigbubugtag ta ninugad sa kanto sa nakan mga harong na day makaulang. Isipa kimaray. Mubabol po ini, oro alsa po ini, oro alsa siya. Oro alsa. Isipon mo po kimaray, ha? Sige. Sige po. Yeah, mga po niya na. Diba? Mubabol siya, oro alsa siya. Nagapulpog na botong sala. Hello, good afternoon. Hello? Hello po. Yes. Ma'am, makusugon tabi sa feedback ang radyo, ma'am. Bakibaba ba po kidiit? Sige po. Ano tabi ang tanog, ma'am? Nagapulpog na lamisa. Arog kayo ni madam. Ini po, actually, harani po sa lamesa ininugad. Oho. Minsan po, harani siya sa lamesa. Nugad harayo man sa lamesa. Pulpog na. Ano? Grabe. Gari pwede na ibulang, pwede nang ibulang sa manok mo dyan, Ano ko tabi dinisir ning ning kabir. Kabir? Opo. Matabaon yan? Sus ko. Okay. Madam, basta yan po, minsan harani po sa lamesa. Paminsan harayo sa lamesa yan. Iyo. Opo, sir. Thank you po. Bye-bye. Nagpako kiyero, mali po. Pigpulpog na tukawan, mali. Mali po. Basta yan, nugad, yan tabi Tresya, harani siya sa lamesa. Nugad, harayo siya. Harayo siya eh. Hello? Hello, Master Dario. Ito sa Yes, ano po ito? Nagdadad ikarni. Nagtadtad kital ni? Nagdadad
karne. Tapos, pagkaluto, sabi ng anak ko, matilang patatal ni. Tama. Sala. Sala po. Bye-bye. Aran ini, tabi, sa lamesa, sa lanob, nugan. Nugan pati, didukot ang sa lanob. Yan, ilunta daw sa Facebook, kudigwa, Christina Herbas. Ay, wala man. Last message pala ni Christina Herbas. Oh. Last message niya pala ito napot niya. Ano na kita? Wala tabing mahiwagang tanog. Pangyayari sa maoraro. Itaramta na? Usaga na? Basta, yaon ini dyan, harani sa lamesa. Sa mga opisina, iyo man, harani dyan ini sa mga bigaragyagihan sana. Hello, good afternoon. Hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Yes. Paupod man pa bias ko. Opo, makusugon ang signal, ang feedback, madam. Paluloy tabi ang radyo. Kung yan kibasura, napiya. Ano po, madam? Panaog na kibasura. Itatak may ate. Kairak man, nagtsamba. Tama, sabi o sala. Nagtsamba si Manay. Sala po. Iusip ta ka kay Father Boot sa lang simbag mo. Ano na yan? Sala. Bye-bye. Saka, ilingan ako may nagsimbag tabi dyan sa kuhaan sa Facebook ta. Ini. Yeah. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon, kuya. Good afternoon po. Ano po ang tanog? Ano da? Plastic. Plastic? Kadaspan. Daspan na plastic. Dokto, tik-tak-tak so ate. Sala. Tik-tak Sala. Bye-bye. Sabi ni Attorney Alvin, so sa kuyang amigong abogado, fact check ngaya. Mas maray ang APEC sa Aleco, harayoon ang serbisyo. Unailing muna. Giri mananggad iyo. Giri mananggad. May punto digdi si Attorney Alvin, di ba? May punto si Attorney Alvin digdi. Giri mananggad iyo. Ha? Sabi na Attorney Alvin, fact check nga harayon nga sa APEC ang serbisyo kang Aleco. Hello, good afternoon. Hello, ay nawala. Ito. Dakulon talagang para matibipihin. Makaugmahon ka magprograma. Ay salamat. Nagpuputok. Madali lang. Hello? Hello po, kuya. Yes. Mana ko sa kuryente, di si magasamoy sa isla. Pero naot masagot sa San Miguel. Oo. Nasa isla. Pinabos kita, no? Rabos kita. Pinabos kita. Daramay kita. Yeah. Okay. Bye-bye. Sabi ni Julian Balangat, tigpukpo ko na sa mod. Sabi ni Karing Basleron, tuktukan po. Sabi ni Myla Ferdon, ladder. Sabi ni Sonel Rico, pigapukpok na plastik. Sala, migo. Sala pulin. Sala pulin. Aha. Iya po. Good afternoon, tabi hen. Onit tabi ang simbag ko, pigpulpong tabing pitchel. Ay, sala po. Dulay na pigpulpong. Ay, wara po. Bako po dulay. Doblingon yan ang bill sa Aleco. Makakakapalsok. Sabi kan texter ta. O, yun na. O, sagat ang lugod itaram. Pagahanta naman ta. Basta hindi po, ang kloko sa Indo, yaw nini sa kusina, nugad. Nugad yaw nini dyan sa may lanob. Lugad yaw nini dyan sa opisina. Minsan yaon siya dyan sa inpa. Dyan, basta dyan, iraon niya. Myla Perdon, pigpukpok na taburete, pigpukpok na bambo. Ay, mali. Pigpukpok talaga siya.
Ang hulaan ta, kung ano pa ang pinukpok, tabi. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Yes. Kuya po, pigkabit na wool crab sa tangod kang lamisa. Ano po? Pigkabit na wool crab sa tangod kang lamisa. Wool clock? Opo. Sala, migo? Okay. Okay, bye-bye. Sala, Pulin. Hello? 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 Unang tamang simbag. Nadali kita, Tricia, oh. Saan ni Tricia hali? Saan hali ni? Sa DCGB News Online. Unang tamang simbag. Hello ko daw kung pareho kayo nag-upload na yun ng simbag. Hello? Hello po. Yes. Ako diraray tabi. Sige, madam. Sala. Bago pa yung electric pa dapat liliniga. Sala po. Sala. Ating papapot. Sala pa po. Sala. Pa ko po. Bigugulay. Sala. Lalong sala. Okay. Salamat. Unang simbag. I-chat mo na ini, kung paano siya papadarhang kilod. Sabi ni Andy Escano, galon ki mineral water na pinukpok. O yan baga na galon? So nakula baga? Kaya baga sabi ko, yaon iyan sa kusina nugad. Nugad na sa gilid kang lanob. Yaon tabi sa opisina, igwa ka iyan. So nakapabugsok baga na galon sa kolor, blue ang kolor ka iyan. Asul, di ba? So nakapabugsok bagang lanob. Tinubtob ito. Ito mga tugang antanog, dangugan nindo kimaray. I-chat mo na ini si Andy Escano, kung paano ta ipadara tabi sa iyang load. Kung bako, hagadan mo ki load, kinumber, para ipadara tatabi sa iya sa load. Ay na nga nito. Ano nga nito? Tubig po yan ki, sarong galon po na mineral na tubig. Actually, bako nga sa mineral water to sa refilling station baga, pero pwede na yan eh. Andy Escano, congratulations. Ano nagsimbag na tabi? Nagsimbag na child? Ora pa? Sa Andy Escano, sa water dispenser, galon kang mineral water na pinukpok na, di ba? Istudya rin na si Andy Escano kung paano tayo padara mga tugangan sa iyang premyo. Ngunyan na hapon, ligdi po sa tuyang programa. Congratulations na lang sa tuya at tabing mga winners. Congratulations na lang. Sisa ini, Noel? Noel? Wala man ang simbag. Ano? Mamapiltaram ko may laog sa mineral o wara. May reklamo ka? Wala man. Ako na may reklamo. Basta, so galon na tubig. Magot ako sa pulis. Ang totoo, Migo, may laog ito. Kaya dapat ko, tinaran niya may laog. Ang simbag niya, galon ki mineral water na pinukpok, consider tan. Rani naman sa kantuanan. Mabuti talaga. Takon, halimbawa, Migo, daing laog, ibang tanog. Di ba? Mabuti talaga. I-consider tan na si Andy Escano. Pero kung may reklamo ka, mag-file kang status ko mag-file ka, Migo, ki restraining order sa RTC. Basta, ang araw dito hindi pa, ibuto pa ka na. Inasay mo. Bye-bye. Okay na. Yan tabi. Congratulations, Andy Escano. Yan po siya sa online, mga tugang nakatutok, tabi ko yan hapon. Yan po ang tamang tanog, ngunyan hapon. Salamat kasi sa pagantabay. Goodbye, mabuhay.